Ku manera tur hende sa ku 29 di yüni tabatin un sentensia di korte kaminda ku BOPEC a pidi pa e fondonan ku a sobra riba e kuenta spesial ku tabata destiná pa paga salario. E wes no a duna nan rason, a rechasá nan petishon. Esei ta nifiká den fakto ku pa fin di luna awor no tin sèn pa paga salario. Tin tras di kortina esfuersonan, entre otro di nos tambe, pero di Gezaghebber di Boneiru ta hasiendo pa wak tòg kon por konvensé Merka pa release e sènnan ei pa por paga sikiera e luna di yüli i kisas un òf dos luna mas. Pero esei no ta solushoná e problema. E problema ta simpel. Òf simpel, e problema ta ku na Boneiru Bopec no por risibí fondo pa debí na e boycott di Merka kontra Venezuela. Pues PDVSA no por manda sèn aki riba nos isla. Pues mester buska un solushon struktural. Nos no ta den konflikto ku PDVSA, nos no ta den konflikto ku Bopec, nos no ta den konflikto ku niun gobièrnu. Simplemente ku si bo ta duna asistensia na e dos sindikatonan BPU i Fedebond ku ta representá e trahadónan, kon nos por hala atenshon di gobièrnunan, hala atenshon di mundu kompleto ku Boneiru a bira víktima di un guera ku nos no tin arte ni parti di dje, ta un guera geopolítika entre Merka i Venezuela ku, por sierto, Hulanda a sostené. Loke sí nos ta hasi ta bisa Hulanda karga bo responsabilidat. Bo tambe tin e deber, meskos ora ku Covid, ku tabata un akto di naturalesa ku a dal nos duru, ku bo a yuda den salario di trahadónan i empresanan pa nan no kai, nos ta pidi mesun trato pa trahadónan di Bopec. Bo tin ku maginá bo ku na Boneiru no tin un fondo di hendenan ku ta desempleá. Hendenan ku ta ganando sènnan relativamente bon na Bopec, si no paga nan salario fin luna bo ta kai den un bashí, den un buraku grandi ku tur e konsekuensianan pa nan fiansanan na banko, nan kompromisonan finansiero ku nan tin. Pa tal rason, USIBO a bisa tene mester hala atenshon di tur hende. Nos a hasi tur trabou, nos no spar energia, ni tempu, ni anochi, ni famia, ni salú pa purba tras di kortina solushoná e problema, pero e realidat t'ei. Pa duru ke ta, mester enfrent'é. Nos mester enfrent'é ku kabes friu i pa tal rason nos a konsehá ban hasi un akshon ku ta lo nifiká un manifestashon grandi ku sosten di tur klase trahadó di Boneiru, pasobra tur hende na Boneiru sa ki balor positivo Bopec tin pa ekonomia di Boneiru. Unu, e ta warda kuponan di trabou eksistente. Dos, e ta krea kuponan di trabou nobo, pasobra pa bo drecha Bopec bo mester bin kontratistanan. Di tres, e ta e tin bentaha pa kaha di gobièrnu, belasting etsetera. E tin tambe su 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 balor sosial, kultural. Pakiko? Pasobra Rincon ta un di e kaminda di aktividatnan ekonómiko dor di Bopec tei bo ta bai pèrdè. Nos no sa ki konsekuensia esei tin. Pues, den un palabra, Bopec mester keda abrí. T'esei ta e meta ku nos ta hasiendo e akshonnan aki pa tene Bopec habrí.